Gattuaŋ moc kɛ tham, mɔyɛ ŋä kɛ tham, yɛn ɛ Gattuaŋ diaal mɔyɛ ŋä kɛ tham. Nɛy ti kɔn gua motivation and awareness kɔ just support mɔyɛ ŋä kɛ tham. Let me check my voice. Yeah. Mɛ liɛŋ ŋä mɔyɛ ŋä kɛ tham, mɔyɛ ŋä kɛ tham. Cɛ nɛ riɛn ji̱ Africa diaal. Cɛ nɛ riɛn ɛ kɛ diaal kä South Sudan. Kɛ thiaŋ kä yɛ. Cɛ nɛ riɛn diaal kɔn in thiaŋ kä Ethiopia kɛ thiaŋ kä yɛ. Cɛ nɛ riɛn kɔn in thiaŋ kä Europe. Diɛ wä jɛ cäŋ daar kä yɛ. Cɛ nɛ di kɔn yak Australia, kɛ wäär kä yɛ kä Australia. Kɛ thaa 9 kɛ thaa 10 Australia, kɛ yɛ kɛ thaa 11. Cɛ nɛ kä US kɛ thaa 8 mɛ tekɛ 45 kä state tathinɛ. Ci nɛ kä state ti thin dɔŋ run waŋ mi di̱i̱t kä Alaska kɛnɛ Seattle run waŋ mi di̱i̱t. Kä Vancouver run waŋ mi di̱i̱t. Cɛ nir kä gua̱th diaal tiathin kä Europe, gua̱th diaal tiathin cɛ lɛr kä malɛ. Ɛŋɛn dɛ mɔr cɛ nir kä Kobɛ, cɛ nir kä Yot, cɛ nir kä Pangak. Cɛ nir rɛy Lɔkä kɛɛliw. Cɛ nir rɛy Bintiɛw kɛɛliw. Cɛ nir rɛy Jikäny kɛɛliw. Cɛ nir kä Cairo kä Egypt. Cɛ yɛ nir 2 year. Lɔ ŋuan ti wä 2 year, cɛ yɛ nir ma nyier ma ŋuan ma man te wä cɛ yɛ nir. Mɛn di kɔn te year ba. Mi wiaa wä jiɛ run mɔ yɛ nir bä gua̱a̱th tiathin. First of all, kɔn ŋa̱c tanɛ ko̱o̱r. Tanɛ ko̱o̱r. Ci kɔn te tɛth lɔaac. Te kɔn rɛy wi̱i̱ kä te gat kɔn ti canɛ luth. Thiaŋ, thiaŋ ɛ jɛ kɛ walɛ mɛ kɛ juɔmɛ kɛ liw tanɛ ko̱o̱r. Ko̱r rɛy Jikäny. Ca tɛɛrɛ White Army kɛnɛ IO. Ca ko̱r ca tɛɛrɛ kɛn. Tɛkɛ mɛy ti a käpɛ kɛn kɛnɛ dɛy te thin nɔnɔ. Thank you, thank you. Thank you so much for driving safe. Thank you. Guanan rɛy Ulaŋ, kɛ pɛ Ulaŋ, kɛ pɛ Nasir in di̱t kɛ liw Nasir Kubra, kä Ulaŋ. Ci White Army cɛ mum ma gua cɛ lɛ. Yes, ɛn ko̱r tɛkɛ last. Bi dämuɔ liŋ, bi nyumuɔ liŋ, bi gatdu liŋ, bi gat nyumuɔ liŋ. Yes, ɛn ko̱r tɛkɛ last. But cɛ wä lɔrä. Gat manɛ tɔɔr. Ca mɛ gɔaa ca lɛl kɛn. Thank you, Australia, tha wär kɛ wär, thank you. 46 years. Gat manɛ tɔɔr. Ca mɛ gɔaa ca lɛl kɛn. Gat manɛ tɔɔr. Tɔɔr gilɛ. Ca mum mɛ gɔaa ca lɛl kɛn. Kä Ulaŋ. Kɛnɛ Jikäny kɛɛliw. Ca mum mɛ gɔaa ca lɛl kɛn. Jɛn jiɔ yɛ banɛ wä kä plan B. Canɛ jiɛn kä plan A. Plan A canɛ jiɛn thin kɔn Nuɔrä. Kɛ White Army cɛ jiɛn kä plan A, mocɛ kɛ tham, yes, mocɛ kɛ tham. White Army cɛ jiɛn kä plan A, bɛ wä kä plan B. Kɛ ɣän raan mi ti rɛy tekä, la ti kɛ plan A, ti kɛ plan B. Tha̱a̱ŋ na ŋa̱c kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ White Army dɔ̱ŋ thilɛ plan A la ŋuɛ̈ni Nuɔrä kɛ ɣa̱lä tekɛ cäŋ cikɛ la gɔ̱a̱r bikɛ kueth kuec kɛ ŋɔak kɛn nɛy ti ca taliman ŋäc kɛn. Nɛy ti diɛ wä ca ni ŋi̱i̱c ni kolä. Nɛy la kɔakɛ. Yes, tɛthin. Rɛwdɛ mi dɛdiɛn kɛ news kui̱ kɛ wä ni nɛ kɔakɛ gaat kɛ kɛm ni. Buay Rɔl Nyaŋ, jɛn ɛ kä hotel kä Ethiopia. Tɛ kä border. Tɛ pem i̱ wee cär kolä ni. And let me make sure ni wä bɛ lat ji̱n Buay Rɔl Nyaŋ ŋa̱c jɛ ma gual ti thi̱n. A ŋa̱c jɛ ma hotel ti thi̱n. Kä pem mi wee cär kolä mi. Ŋa̱c jɛ ti kä cär kolä, jɛ li kɛ yio̱w, tɔ̱ yi kä hotel, yio̱w ti kɔn ya lɛ Pagan Amum. Kɛ li ca lɛ Malɔŋ, yio̱w ti kam kɛ ji̱ kumɛ. Ŋa̱c nɛy kɛ. Mɔ ji̱ wee dam a seriɛ, ŋa̱c nɛy kɛ Buay Rɔl Nyaŋ, ci nɛy kui̱c. Ci nɛy kui̱c. Ŋäc nɛ kɛ. Ɛn wä nɛ move du. Ŋäc lot ɛ pa̱ny move du ca ŋäc yɛ White Army. Ŋäc ŋuan ŋa̱c yɛn White Army. Kui̱ ɛ move nɛ nɛ ti kɔn. Ti la̱rkɛ nyin kiɛn rɛy Nuɔ̱ɔ̱r. Ŋäc nɛ ɛ move kɛɛliw. Ɛn ɣöö ji̱n Buay Rɔl Nyaŋ move i̱ di ku gat ku kɛ jɛn ɛ du. Ku gat naŋ kɛ kɛm ni kɛ yio̱w ti 3000 birr ba ka̱m raan. Ɛ ŋäc nɛ kɛ ni da ti naŋ dhɔl ikɔn i̱ yi pɛl. Ti kɔn i̱ yi pɛl kä Ethiopia kä kɛm ni. Ama mobilization an lɛri kä kɛm ni around refugees. Ŋäc nɛ yɛ. Nɛy ti kɔn Buay Rɔl Nyaŋ jiɛc kɛ kɛ wä cakɛ juic. Ciëndiɛn jiɛc ni kɛn kɛ wä ni kɛn kɛm ni nhɔkɛ ni kɛm. Jiɛc ni kɛn kɛ wä ni kɛn kɛm ni nhɔkɛ ni wä bi wä te kä kɛm. No. Dhɔriɛn cɛ kɛm nɛy ti kɔn nɛɛni Buay Rɔl Nyaŋ dhɔriɛn cɛ kɛm. Put na kä Sudan. Ci na puɔt rɛy cieŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Go̱o̱rkɛ ni gua̱a̱th safe ma bi män te thi̱n kɛnɛ gaat. Ca naŋ ni kɛ ji̱n Buay Rɔl Nyaŋ kɛ nyinku ti bi nyinku collect. No. Yɛn wä ti kɔn ti a kɛm ni ba mɛ raan ni ŋäran a i̱ ɣöö ko̱ ca jiɛn kä lär na la ba bä mɛn na ba jiɔ raan ni ŋäran a i̱ ɣöö kä ta̱a̱ kɛ go̱o̱n ni dee ni kɛ bä ko̱ Nuɔ̱ɔ̱rä mɔmɔ ba wä ŋi̱eec. Ba moc kɛ mäc bia kur tɛɛr gɔaa ɛ kac kɛɛliw. So mobilization mi la lɛ raanɛ. Bi gaat na bi kɛ wä näk kɛ wä run bi jɔɔy. Ciɛ nɛŋ in dɛŋ ma mobilization ma rɔɔk mobilization ma yɛ wä lɛl. Ɛ run bä jɔɔy cärä kɛ cäŋ ɛmɛ bä yɛ. Ca lar ɛ ji̱ thil mi di lar piny. Kä di ma di lar mi ci dee jɔɔy bi di lar muth mi ci dee jɔɔy rɛy Nuɔr. Ca lar ɛ ji̱ thil nɔnɔ. Ji̱n di la ŋäc yiw nɛnɛ. Mumɛ ni diaal. Ca tuɔk kɛ la lɛri wä mɛɛdi na mɛ ya lar ɛ Gäräŋ kiɛ tuɔk Gäräŋ mɛɛdɛ na. Gäräŋ kiɛ bä wee kɛ jɛ. Cɛ wä. Ɛn nɛɛn ku la bum kɛ tha̱a̱ŋ di̱n ni ti kɔn te thi̱n te di panyɛ. Ɛ ɣöö la lɛ raan duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö jɛn ŋäc jɛ lɛr jɛ ɛ politic bɛ na jiɔŋ ɛn gaar go̱o̱n ni del. Ram mi wut pany bɛ na jiɔŋ ɛn go̱o̱n ni mɛ lɛr kɛ ɣöö bɛ mɛn ɛ lel. Kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ jɛ duɔ̱ɔ̱k kɔal run kɛnɛ muɔlɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ politician go̱o̱n ni mɛ ca mɛ lakin ni kɔn kuɛ mumɛ lɛ lel. Kuɛ gaat kuɛ kɛ lɔ mɛr kɛ ɣöö ca yɛ mu yio̱w ɛ dam serial. Kuɛ gaat kuɛ kɛ lɔ mac kuɛ kɛ lɔ mɛr kɛ ca yɛ mu yio̱w ɛ kumɛ kiɛɛr kɛ ɣöö bia gaat wä kam raak ɛ kɛm ni. Ɛ nɔnɔ jiɛkɛ. A diɔ̱ɔ̱kdiɛn wä kä gisi̱thnä. Gisi̱thnä ti kɔn te ro̱l bunyna. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn gisi̱thnä ti kɔn te ro̱l bunyna. Mɛ gisi̱thnä ti kɔn te cäŋ. Ti te piny dhɔran. Nɛnɛ naŋ jɛ very serious ciarɛ jɛ video mɛ nɛnɛ naŋ jɛ very serious. Video mɛ ciarɛ jɛ. Naŋ jɛ very serious alɔŋ. Kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn video mɛ juɔc naŋ jɛ very serious. Ɛ ɣöö yɛn gisi̱thnä la dun ɛ ɣöö bia wä luaak Kuɔth bia ŋuanɛ kɛnɛ ca bia kɛ la thuɔ̱k. Ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn jɛn ɛ kɛ riɛk mi a benä. Jesus kärɛ lar nɛnɛ ji̱n cu ciëndu cu yɛ lät. Jesus kärɛ lar nɛnɛ ji̱n cu gaatku cu kɛ com. Ɛn ɣöö bi na jiön nɛnɛ wrong kä nɛnɛ right. Jesus kärɛ lar ɣöö nɛnɛ nɛn mi jiee bini. Ɛ ram ɔ bɛ wä jiee now. Ɛ ji̱n jɔw. Ɛ ji̱n jɔw mä bi dhɔ rialikä. Ji̱n gisi̱th ɛmɔ. Min gɔaa kä ji̱ ɣöö wɛɛr jɛ lueek kui̱ ni wä nɛnɛ. Nɛy ti ba gaat bä naŋ ti. Naŋ kɛ ni kɛ li̱th, naŋ kɛ ni kɛ rɛy macakɛl. Ca naŋ ba dhɔr wä tëëkɛn. Ca naŋ kɛ ba dhɔr wä käp kɛn. Naŋ kɛ wä naŋ kɛ dam serial. Ɛ bia liŋ cäŋ kɛl tha̱a̱ŋ wun ŋuan bikɛ sɛpra kɛ Dɛŋ Kuɛl ŋa̱c di nan gaat naŋ kɛ kɛ dam serial. Gaat ti naŋ Buay Rɔl Nyaŋ kɛ naŋ kɛ dam serial. Kä bɛ kɛ no̱ŋ Puɔl Malɔŋ ti Puɔl bi gaat bar kɛ dhɛl ci bi kɛ lɔ wä ko̱r bi gaat Nuɔrä. Ɛ kɛ ni ba ko̱r ba kulɛ wä tëër gaat ɛ ja̱a̱n ti ɔkiɛn. Which is wrong. Ji̱n ɛ ko̱r mi ciɛ ku nhɔk ŋu yɛn ɛ ku mɛ rac ɣöö kɛ ŋu yɛn ɛ mɛ ruac ami mɔ mi ciɛ ku nhɔk wä bi wä ko̱r in 300. Ɛ kɛn kɔn di naŋ kɛn. Ma ji̱n dhɔl mi ŋäc yi ŋɔa, ji̱n ŋuɛr mi ŋäc yi ŋɔa, kä ji̱ wur mi ŋäc yi pi̱w ciɛ run kɛnɛ muɔlä. Ca yi dee naŋ kɛ yio̱w ti 300 kɛ 3000 birr. Ɛ ba yi kɔk kɛ kɛ wä bi gaat muɔr wänä. Kä bi wä nyieny ka i̱ ɣöö bi wä nyieny kɛ Nuäärä. Cɛ gɔaa ni cɛ kɛn mi ti kɛ movement mi gɔaa ciɛ ji̱n Buay Rɔl Nyaŋ. Ɛ ko̱r ɛmɛ a tɛr rɛy Nuäärä mɛ ŋu ciɛ ku naŋ dee du biɛ naŋ rɛy Nuäärä mɔ. Ji̱n Buay Rɔl Nyaŋ ma thuɔɔk piny ni läri ɛn ɣöö gaat ti kukɛ naŋ bikɛ ɣöö recruit kɛ ɣöö bikɛ wä dee yɛ. Kä ba kumɛ ba juëëkɛ ɛ ko̱r ɛ kua tɛr te bänyɛ kumɛ jɛ nɔn däär rɛy lɔkä. Ɛŋu ci wäk rɛy lɔkä bi ko̱r bi yɔ tɛr ji̱n Buay Rɔl Nyaŋ. Mɔ te ni ji̱n dhɔr in cɔal i̱ Ciɛr Kööl ɛmɔ. Te ni ji̱n kä buɔr rɔ Ciɛr Kööl ɛŋu ci wäk bi ko̱r bi yɔ tɛr ɔ. Ba kul ŋa̱c kɔn Nuäärä wä ni Buay Rɔl Nyaŋ cɛ cuɔ̱ŋ nɛy kɛɛl cɛ ko̱r cɛ tɛr. Ɛŋu yɛn ɛ kɔn tiakɛ movement nä. Ɛŋu palä ni ɣa̱c wä ko̱r kɛnɛ White Army mɔ. Ɛŋu cia wä cia rɔ mar ko̱r ɔ. Ko̱ yɛn ɛ nakɛ ni nɛ kun nakɛ ni catkun ko̱ cia bia gaŋ ŋu cia rɔ mar ko̱r ɔ. Ciɛ kɛ ji̱n Buay Rɔl Nyaŋ ciɛ kɛ dat mi jɔy kɛ mëëdan. Ci jɔy nan ci jɔy. Tɔm mi ci rul ni jɛn, tɔm mi ci rul jɛn nin. Tɛnɛ kä Equatoria kä tɛɛrɛ ko̱r. Tɛɛrɛ ko̱r kɛ kumɛ kɛ lɛ kumɛ. A jɛn ŋän cɛ rɛ mar cär kɔn a i̱ wee ba jal kɛɛl bä nyieny kɛ kumɛ. Ɛŋu ji̱n mä ji̱n i̱ bi yiëë kɛ kumɛ ɛŋu ci rɛ ku mar rɛy Nathir. Bi wä thiath ni gat kä kɛm nä. Anɔnɔ kä yɛn nuɔɔri yɛn githini guɛy jɛ gɔaa nɔnɔ go̱o̱rɛ guɛy amäni yɛn mäni kɔn la pal. Kä guath ni ku la pal a thi̱n nɔnɔ go̱o̱rɛ guɛy kä ɣöö bia jɛ kuën kä lac ni kun ɣöö nɛni lärkɛ. Ɛn nɛy ti ca nuɔɔr luɔk kɛ kɛn jɛ kä jiök ɛ gat i̱ bia wa ba kɔ tëë ko̱r yɛn i̱ cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ji̱n mi nhɔk wi̱cɛ ko̱r ɛmɛ tɛ̈rkɛ kä rɛy Bulä mɔ di̱i̱r ɔ mathin. Ko̱r ɛmɔ tɛ̈r kɛ rɛy Pangak ɔ di̱i̱r ɔ mathin. Ɛ ko̱r ɛn wɛ̈t i̱ nyieny naath thi̱n ci rot i̱ bi wä nyieny kɛ naath ni kä border Jikäny. Kɛ than ala ŋa̱c kɛ jɛ kɛ la ŋa̱c ni ɣöö nɛnɛ. Bä wä succeed kä border Jikäny. Bä wä succeed kä border kä Ethiopia, border Jikäny mi jɛn bä wä gɔaa thi̱n. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ bä naath mɛt. Jikäny cakɛ mɛt. Jikäny kɛ nɛy ti mɔthakafin cikɛ pam. Jikäny kɛ nɛy ti mɔthakafin. Cakɛ mɛt. Ŋi̱i̱c ni wä ŋi̱n bä duni bä puɔm kä Cärköölɛ kɛ kɛ kɛm ni kɛ ci rɔm kɛ hotel ni kä Cärköölɛ ŋa̱c yɛn garɛ diaal. Ɛn ram bä te piny ni pɛ ŋa̱c gua̱a̱n ti thi̱n. Ran ci la bunɛ nɛ dɛŋ mɛ la ruacɛ nɛ. Ɛ kui̱ gua̱th ti kɔn tiath ŋa̱c kɛ gua̱thkun diaal kua̱c ɛ monitor ɛ gɔaa ŋa̱c kɛ nyinkun mɛ gua̱thkun mɛ hotel ɛ kun. Ɛ wä kä plan B kɛn ɛ ben ɛ jɛn kä wä nɛ nɛ. Bakɔ yɛ tuakɛ di ŋot ɛ kɛn ɛ ben ɛ jɛn lakin jɛ ben plan B bakɔ lɛ. Kɔn White Army. Kɔn White Army ci plan B cɛ ben kä wä nɛ nɛ kɔn ŋuɛn ɛ nuɔrä. Tɔ ka nuɔrä. Ci plan B da cɛ ben kä plan B bakɔ jɛ lɛ. Ram mi ŋäcnɛ wä cäŋ ɛ dan nɛ ɛ Nyabo̱rjo kɛ White Army kɛ mi kɛ mɛ kɛ ŋa diaal kɔn te piny dɔ̱ŋ kuec kɛ mi lär kɛn ŋäc kɛ mi lär kɛn. Kɛ smart nä. Lakin bi nɛy da̱ŋ diɔ̱k nɛ ŋuan bikɛ jiɛ jiɛ puc bikɛ mɛr bikɛ muc kɛ yio̱w. Yes, ba mɛ kiɛ luɔc gat manɛ kiɛn, yes. Ŋa̱c jɛ. Lakin 90% ya kä Bar Dar kä Ethiopia ya. Ti diaal ti ŋa̱cä kɛ. Min bä la̱r yɛ. A jɛn wun nɛ ji̱n. Mi luɔ̱n nuɔ̱ɔ̱r kur jɛ nɔ. Ca dɔŋ ca ŋuɔ̱t. Ca mändi ca kɛ ka̱n. Ca gaat nyin tɛn ca kɛ lɛl di. Ca na ca nyir ya kɛ rɛp. Ca na nä rɛy Lɔkä wun na ŋuɔ̱t rɛy Pangak wun mɛ kä Yot ca na nä rɛy Bintiɛw ca na nä rɛy Gaajiöt bä bukɛ na an täti pa̱ny. Mä ji̱ ram mä gɔaa mä ku tekɛ mä ji̱ ram mä mɔ ji̱n ti kɛ movement ɛŋu ci ku wä ko̱r kɛɛl bi rɔ mat ba i̱ wä nɛn ko̱r. Bi na jiɔŋ in ci ŋän raan cä bä kɛ kui̱ a i̱ wä puc bakɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ko̱r ben bä yiëth kɛ na kɛ wä ti ni nuɔ̱ɔ̱rä bakɔ ji̱ nɛn bi te kui̱ kɛɛl ko̱n ko̱r mi tɛ̈rɛ jɛ. Mi tɛ̈r kɛ ko̱r ji̱ Tigray. Kɛnɛ garɛ ti kɔn ɛ ci bɛ bɛ rɛc. Ɛ ti ba Mengistu bä juuc. Mi tɛ̈r kɛ ko̱r ji̱ Eritrea. Eritrea ni nɛy ti te ni kɛ ta̱diɛn ca garɛ jiök ko̱r banɛ jɛ tɛɛr kɛɛl. Bi ni tëë kɛɛl kä front line, but banɛ tɛɛr, but kɔn mi go̱o̱r kɔ jɛ nɛn. Cukɛ wä front line. Amanɛ ji̱ ro̱o̱l nath ti kɛn nɛ go̱o̱r kɛ wä ba ro̱o̱l nath ba ka̱m raar. Wɛ̈ɛ̈kä front line. Bia wee kɔn ɛ kɔn ji̱ ro̱o̱l nath, ɛ kɔn ji̱ ro̱o̱l ŋukä, kɔn ji̱ ro̱o̱l cieŋ ro̱o̱l nhial. Bakɔ ɛ kɔn ji̱ bakɔ piny, bakɔ ni kɛ bia dum ɛ bia wä ŋän ben ɛ bɛ tɛɛr ko̱r yɛ kɛɛl. Ai wä wä te ni kui̱du nɛnɛ. Kui̱du jɛ nɛn tɛɛr ɛ bä. Kɔn ba kui̱da tɛɛr. Ji̱n White Army tɛɛr kui̱ te ni wä nɛ mɛ nɛnɛ. Banɛ ko̱r banɛ jɛ cay banɛ tɛɛr gua̱n ta̱y raan ɛ kɛɛl. Kumɛ yɛn go̱o̱rä bia juuc nä kumɛ kiɛn. Ɛn nɛ nyɛ kumɛ kiɛn la bɛ lap ja̱ŋ. Bɛ bä na bɛ ŋuɔ̱t rin. Bɛ bä gaat bɛ ŋuɔ̱t kɛn ɛmɛ nɛ jɛn kumɛ kiɛn. Thilɛ kumɛ ti diɛn mɛ bi but nɛ ja̱ŋ diɛn bi but tɛ ja̱ŋ bi jiɛ jɔw mi. Kɛ tɛ kɛ kum bi jiɛ jɔw mi. Bi jiɛ nɛ Kiir. Ɛn ja̱ŋ i̱ bä ɛ jɛn Kiir. Ɛn Kiir i̱ bä ɛ jɛn ja̱ŋ. Thilɛ ram bi wi̱c a jiök gulɛ ɛ ŋän wa kumɛ kiɛɛr wa jɛ wä go̱o̱r tɛ philosophy mɛ a jiök kɛ naal. Ɛ kɔn nyiecdɛ kɔn kɛ kumɛ kiɛɛr. Ɛ kumɛ kiɛɛr jɛn ja̱ŋ ɛ bä na bɛ ŋuɔ̱t ɛ bä. Ci riŋ dee cam bi wee ŋän ɛ rɛy mɛ cam ɛ jɛ mɛ. Ɛ wi̱c rɛc cɛ wi̱c rɛc cɛ cam kä cam ɛ rɛy. Ci dee wi̱c rɛc cɛ bi cam kä cam ɛ rɛy. Ci dee wee lar kɛ nuɔ̱ɔ̱rä thɛɛ cuur kä math cuɛykɛ. Ci cuɛy rɛc cikɛ dee math kä ji̱n cɛ rɛy ɛ cam. Ci cuɛy riɛŋ cikɛ dee math kä ji̱n cɛ ri̱ŋ cam. Ca ŋä jiök diktor i̱ cu ri̱ŋ cam. Ɛ diktor yɛ wee ŋän takɛ high blood. Ɛn cɛ ri̱ŋ bi cam lakin cuɛykɛ dee kɛ math. What is the difference between cuɛykɛ kɛnɛ ri̱ŋdɛ? Mɛɛ di ni ŋa? Mɛɛ ni rɔɔdu. Ci na dee mɛɛ ŋäni nyieny kɛ kumɛ kiɛ kɛ nyieny kɛ ja̱ŋ. Kä ci na dee jiök ŋäni nyieny kɛ ja̱ŋ kɛ nyieny kɛ kumɛ kiɛ. You misleading yourself. Ci mɛɛ ni kɔ kɔn nɛy ti kɔn ci rɛy ŋɔak ŋa̱c ti ŋäc nɛy ɛ ɣöö kumɛ kiɛ kɛ ja̱ŋ ca diɛ rieth kɛɛl. Ɛ jɛ la but ɛŋ na IO bä na Nuɔrä. Ko ŋäc jɛ na IO tɛrɛ Nuɔrä. Kä ŋäc IO leader Nuɔrä. Bɛ wee ŋän nyi ni ŋän kɛ IO. Kä wee bo̱o̱n ɛ gaat Nuɔrä ti yɛ ku ŋa̱cnɛ camä mɔ wä nɛ but ɛŋ ŋän wa bo̱o̱n ɛ IO. Kä bɛ wä bo̱o̱n ɛ gaat Nuɔrä mɔ. Ɛ IO duŋ go̱o̱rɛ jɛ ma IO ŋäc gua̱thkɛ. Ŋäc kɛ ma containment nɛ kɛ ti jɛ kui̱n thi̱n. Dee wä bo̱o̱n ɛ containment nɛ kiɛn. Thilɛ containment mi a lɛp rɛy Nuɔrä. Containment mi a cakɛ lɛp kɛ diaal tekɛ raar. Ŋäcɛ cɛ kɛ jäl containment nɛ kumɛ Kiir. Cɛ gaat Nuɔrä dee wä bo̱o̱n rɛy Wulaŋ kä rɛy Nathɛr kä bɛ kɛ wä bo̱o̱n rɛy Lɔkä kä bɛ kɛ wä bo̱o̱n kä Pangak kä bɛ kɛ wä bo̱o̱n rɛy Bintiɛw kä bɛ wee ŋäni cä bo̱o̱n Nuɔrä bo̱o̱n IO. A jɛn in gɔaa ca lɛl ɛ wuri cɔal ɛ Gat Museveni mi cɛ kulɛ gɔr cɛ wee ŋän nyieny ni ŋän kɛ IO, nyieny ci nyieny ni ŋän kɛ IO, nyieny ni ŋän kɛ White Army. Cɛ gɔr lap letter. Mɛ ca gɔr mɛ ca guɛn na dial wee ŋän ci nyieny ni ŋän. Jiɔ wi̱c muɔ̱n ŋän ci nyieny ni ŋän kɛ diɛlɛ kɛ IO, ŋän nyieny ni ŋän kɛ White Army kɛ White Army bäkɛ. Kä wun nɛ diɛ ja̱ŋ bɛ na kɛn kɛ diɛ ja̱ŋ diɛ kɛ bɛ cu diɛ genocide diɛ bɛ lɛt. Which is gɔaa ni wä duɔ̱ɔ̱r biɛ rial kä gɔaa. Duɔ̱ɔ̱r mi nɛɛni jɛ cu jɛ naŋ guäth guäth mi biɛ guic in ko̱r ɛmɛ bi latdɛ biɛ kui̱c. A jɛɛn kuala mɔ kɔn dhuri bi kɔn kui̱c kɔn latdɛ. Da̱a̱nɛ kɔn da̱a̱nɛ ko̱r. Da̱a̱nɛ jɛ yɛ ko̱r ɛmɛ nyieyni kɔn a Kiir, yes. Ideology mi gɔaa, yes, kä politic ideology mi gɔaa kɔn nyieyni kɔn a Kiir, yes. But wänɛ mɛ kä kɔn banɛ lɛ mobilize yɛ nyieyni na kɛ ja̱ŋ mɛ ni jɛ ja̱ŋ kɛnɛ kumɛ kɛn ti kɛ da̱a̱. Kä ja̱ŋ jɛ ni cam yio̱w. Kä ja̱ŋ jɛ ni cieŋ na jiäk. Kä ja̱ŋ jɛ bi na rɔ jiäk na rɔ kɛ thok kɛ cɔɔr rɔ dee kumɛ. Nɛ na kɔn bi bar lɛ cɔl kɛ ciötdan banɛ go̱rɔ. Ɛ White Army kä banɛ ŋu nyieny nɛ kɛ jɛ ja̱ŋ kä banɛ ŋu nyieny nɛ jɛ kumɛ Kiir. Banɛ ŋu kɔn White Army bä nyieny nɛ kɛ banɛ juɔc kumɛ Kiir. Canɛ nyieny kɛ wun nɛ nɛ ja̱ŋ muanɛ jɛ wä juɔc. Ja̱ŋ muanɛ juɔc banɛ kumɛ Kiir juɔc. Ɛ jɛ lar yɛ gɔanɛ walɛ mɛ ja̱ŋ muanɛ wä juɔc. Banɛ kumɛ Kiir wä juɔc. Ko ja̱ŋ jɛn kumɛ Kiir. Ja̱ŋ mɔ wanɛ jɛ wä juic bia nɛn canɛ juic in ja̱ŋ canɛ juic in dhɔr anan canɛ juic mäni dhɔrɛ canɛ wä däny ja̱ŋ. Bi wä thi kumɛ Kiir. Ko bɛ la wi̱i̱ ko jiath mi yiëë guth a wi̱i̱ guth wi̱i̱ ciööni kɛ. Cäŋ a banɛ cop rɛy ja̱a̱n mɔ. A banɛ cop rɛy ja̱a̱n a banɛ kɛ bikɛ wi̱i̱ in ja̱ŋ tiɛɛrɛ jɛ mi ja̱ŋ wi̱i̱ la bä kumɛ Kiir bɛ bok. Good morning, good morning, good morning. Lord JP, good morning. Lord JP, good morning. Tiɛɛrɛ jɛ gɔaa mi carɛ buni juɔc nɛ kumɛ mɛ yan ja̱ŋ gɔɔ. Bi wee kumɛ berɛ bi wee kumɛ ji̱ bi kumɛ ku ben. Bɛ wee ben bɛ wee ŋän kumɛ ja̱ŋ. Bɛ rɔ mɛ kɛ kaki bɛ wee ŋän kumɛ kɔn bɛ nä. Banɛ wee nyieny ni kɔn kɛ kumɛ kac lɔrä. Thilɛ kumɛ nyieny kɔn nyieny ni kɔn ɛ ja̱ŋ. Ɛŋu mi kuɛ̈lɛ guic ɛ nyɛm cɔal a Adut Kiir, Adut Salva Kiir. Ɛ in buɔy duŋ South Sudan. Angelina, kual Angelina, sorry. Nyam mi cɔal, sorry, kual Angelina. Nyam mi cɔal la Adut Kiir Mayardit. Cɛ jiɛn raan in buɔy duŋ South Sudan, raan in buɔy duŋ maktabä mi dee budɛ raan kumɛ. Ɛŋu jɛ wä guli ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn kä Nuɔrɛ wä gulɔ. Yak ŋa̱c wä ja̱ŋ a jɛn kumɛ. Ɛŋu jɛ wä guli ja̱a̱ŋ a biɛm nɔmɔ kä tɛ Nuɔrɛ bä ŋu jɛ kɛ wä gulɔ ŋu jɛ ku jiɛn bä wä rɛy Nuɔrɛ bä ŋän bä ruac kɛ Nuɔrɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn Nuɔrɛ go̱r yɛn ja̱a̱ŋ banɛ bɛ nyuur ɛŋu mɛ lap riɛw. Bɛ jiɛn bɛ Nuɔrɛ wä gul bɛ Nuɔrɛ jiök gaarɛ ko̱rɛ mɛ ca lɛl jiɛkɛ. Banɛ nyɔk jiɛn bɛ wä bɛ ja̱a̱ŋ wä gul bɛ ja̱a̱ŋ wä jiök ko̱rɛ mɛ ŋa̱cnɛ jiök wä jiɛkɛ. Ɛŋu mɛ tuk ko̱r. Ko ca raan dee pär kɛ juël lɔɔr ca raan dee pär nɛ lɔɔr raan nakɛ ji̱ kɛ wä nɛnɛ. Raan nakɛ ji̱ kɛ wä nɛ tɛm mi cäp. Nɛ walɛ mɛ mi a but ba ji̱ kum kuɔm ji̱ kɛ wä tɛm mi nɛn kɛ mɛ ba lɛr kɛ ji̱. Ci kuän dee thal kä ciɛ bi cam. Thi ram dee kuän thal kä ciɛ bi cam. Kä thi ram dee duɔl lɛl kä ciɛ go̱r. Duɔl a lɛr ji̱ kɛ wä go̱r jɛ. Jɛ lar yɛn kɔn duundan ɛ ja̱ŋ. Ko̱ran ɛ kɛ ja̱ŋ, period. Ma tɛkɛ kumɛ lɛ wä jiɛ banɛ lɛ wä juɔc kɛɛl mi wɛr rɔ bar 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 wä ni mi kumɛ. Ɛ kumɛ jɛn ja̱ŋ. Ɛ na ci la bay bä mɛt ɛ wä la kumɛ göl kumɛ Kiɛɛr ɛ göl Kiɛɛr ɛ mɔra mi jiɛ yɛ cieŋ ɛ jiɛk. Ɛ mi kuala gan a ruac kɛ aspiali kɔn bak apologize kɔn ji̱ kumɛ di bä apologize cɔr nɛ mɛri ŋa̱n di mɛri. Nuɔr ji̱ ram la mɛr kɛ Nuɔr ji̱ ram la mɛr kɛ. Ca nɛ mɛt. Ca ci nɛ apologize kɔn ji̱ kumɛ dan ɛ mi nyi ni nɛ rɛ aspiali kä ŋumɛ nɛ Nuɔrä. Mi nyi ni yɛ rɛ aspiali mɛ ŋumɛ nɛ Nuɔrä. Ɛŋu mɛ nä na door to door 2013 wala ɛ mistake mi ca lɛl ɛ ku. Ɛŋu mɛ nä na door to door. Kä mi ca wur bia wur ŋuar kɛ wun ɛ mäni ja̱a̱ŋ door to door. Ŋu karɛ kɛ nɛ mɛn ja̱a̱ŋ tëë kɔn te kui̱ tëë jiɛn kɛl kɛ Riek Machar karɛ kɛ nɛ dɔr dɔr ŋu. Mɛ nyi̱n yɛn kä SPLM rɛydun yɛn kɔn ŋu karɛ ja̱a̱ŋ ŋuɔ̱t rɔ. Ɛ ŋu karɛ tɛ̈t ŋuɔ̱t rɔ. Ŋu karɛ ji̱ kuäny Jubɛ ŋuɔ̱t rɔ mɛ karɛ na nä kä derɛ kä kun nä South Sudan diaal dɔr dɔr bëë dat. South Sudan diaal derɛ kɛ nä dɔr dɔr kɛ politician diaal derɛ go̱rä kɛ derɛ kɛ nä dɔr dɔr. Ɛ ŋu mɛ nä nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ gaatkiɛn. Mɛ nä nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ gaatkiɛn ɔ lo̱ŋ. Mɛ dhil bä wen nɛ ɛ walay kɔn ɛ ko̱r kumɛ kärɔadɛ ko̱r ɛmɛ ɛ nyieynɛ kɔn ji̱ ɛ ŋu karɛ nä dɔr dɔr. Mɛ karɛ kɛn nä dɔr to dɔr ŋu. Kɛn nɛ tɔ karɛ kɛn nä dɔr dɔr. Ɛ South Sudan diaal bi nɛ kul ŋa̱c wä nɛ nɛ nyieyn gak nä SPLA kärɔadɛ. Gak nä kumɛ kärɔadɛ karɛ kɛn nä ni di kɔn i̱ ka̱ raar. Riek Machar mɛ ba rɔɔdɛ mɛ ka̱ raar. Wä bɛ mumɛn dɛ bɛ kuɔm pagana mumɛ ram kɛl kɛ nɛɛkɛ. Wuri cɔalɛ Wi̱i̱ Aydeŋ Ajak ram kɛl kɛ nɛɛkɛ. Wuri cɔalɛ Cirillo Yitɛŋ ram kɛl kɛ nɛɛkɛ. Wuri cɔalɛ Dɛŋ Alɔr Ana Biey ram kɛl kɛ nɛɛkɛ. Wuri cɔalɛ ŋa ɛn mal ɛn gat ɛmɛ ci kulɛ bä ka jɔwɛ ɛ jɛn ɛmɛ kuɔ jɛn ɛ jɛn. Wuri cɔalɛ Michael Makuei Lueth ɛ raan cɛ wä liŋ nɛn du tɛt du lɛ ko cäŋ bɛ play in video ni kir biaŋ ɛ in ɛ dial. Ɛ ram kɛl kɛ nɛ Riek Machar mi dan ɛn Makuei Lueth. Lakin ɛ jɛn mi ci wä rɛy wɛ go̱r mi lar kɛ jiay mi lar kɛ opposition ni duŋ. Ɛ kɛl nɔnɔ kɔn nyieny ni kɔn mi jaŋ. Period. Biɛ naŋ ji̱ ram ɔ walay kɔn bi nyieny ni kɔn kɛ kumɛ go̱n nɛ kumɛ kɛ ku banɛ juɔc. Yes. Jaŋ mi kɛ juɔc ci kum bi juɔc. Jaŋ mi kɛ juɔc ci kumɛ ci bi juɔc. Mark my words. Mark my word lar ji̱ mɛ jaŋ mi kɛ juɔc ci kum bi juɔc. Jaŋ mi kɛ na ci kum bi na. Jaŋ mi go̱o̱ri bi kumɛ biɛ na. Na jaŋ bi kum biɛ na. Du jaŋ bi kum yɛ. Tanɛ jaŋ gɔw jaŋ gɔaa. Mɛ nak kɔn ɛ kuec kɛ yɛ kɛ ni ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi ti ji̱ kä kɛ rɛy kui̱ Jubɛ. Mɛ ba nuɔ̱ɔ̱r bä na gat ruɔth ji̱ tëë kä kɛɛl mɛ nak mɛ bok kɛ ji̱ Wulaŋ walɛ mɛ bok kɛ ni kɛ tɛ ya̱rä mɛ. Thilɛ gat ruɔth mi gɔaa mi tëë kä kɛɛl. Kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛn ja̱a̱ŋ mɛ nak kɛ nuɔ̱ɔ̱r mɔ mɛ bok kɛ na tɛ ya̱rä mɔ thilɛ gat ruɔth mac mi gɔaa kä kɛɛl. Thilɛ ko̱o̱r ruɛ̈ɛ̈ mi gɔaa kä kɛɛl. Thilɛ wuri cɔalɛ Turkey mi gɔaa kä kɛɛl rɛy nuɔ̱ɔ̱r thil nuɔ̱ɔ̱ri gɔw kä kɛɛl ma tɛ nuɔ̱ɔ̱ri gɔw rɛy diɛ kä nak kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Ɛ jɛn ja̱ŋ nä nuɔ̱ɔ̱r kä tɛ nuɔ̱ɔ̱r tɛ jɛ kɛɛl. The same thing bi nɛy nä ja̱ŋ kä tɛ ja̱ŋ ni gɔw ti tɛ kɛ a iwä kɛɛl bä bi nɛy nä ja̱ŋ nɛ thi̱n. Bä tɛ ja̱ŋ ni gɔw ti tɛ ni kɛ a iwä kɛɛl kä bi nɛy kɛ nä ja̱ŋ. I'm telling you. Gɔaa ni duɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ lar kɛ gua̱th kɛ. Tɛkɛ ja̱ŋ mi gɔaa ɛ ruacdɛ. Tɛkɛ ja̱ŋ mi jiɛ ɛ ruacdɛ. Tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi te kɛɛl ɛ Kiir ruacdɛ ciɛ ma but kɛn ja̱ŋ mɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kɛɛl kɛ Kiir bä. Tekɛ näk jɛ kɛɛl kä bok ɛ naath kɛn. Tɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ni kɛ SPLA wä yiëë kä bok kɛn kɛ SPLA wä yiëëdiɛn. Tɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ SPLA wä yiëë kɛ nak kɛn kɛ SPLA wä yiëëdiɛn. Tɛ nuɔ̱ɔ̱ri but SPLA wä yiëë kä dhäl ni mi cam raan kɛ Jubɛ kä but raan SPLA wä yiëë nɛ rɛydɛ. That's why a jɛn wä ko̱r a kam nuɔɔrä kɛnɛ ja̱ŋ. Let me tell you honestly, cu jɛ naŋ ba ji̱ mi̱th lɔrä tɛ a dääni kumɛ, a dääni ja̱ŋ kɛnɛ kumɛ. Yes, dääni kɛ ɛ ji̱n wänɛ mi kɛ da̱a̱k rɔ di lap kɛn. Ciɛ ma dääni wä lap kɛn wä takɔ nuɔɔrä di gɔw te kɛl kɛ kumɛ ci ɛ kɛ da̱a̱k rɔ ja̱ŋ lap kɛn. Cikɛ bi da̱a̱ ji̱n. Cikɛ bi da̱a̱ ji̱n kɛ da̱a̱ kɛ rɔ lap kɛn. Mi tɛkɛ ja̱ŋ mɛ jɛn ɛ ŋän ja̱ŋ mi gɔaa bɛ rɔ wee gueth ja̱ŋ min jiääk. Mi tɛkɛ ja̱ŋ mɛ jɛn cɛ bi te kɛɛl kɛ ja̱ŋ ɛ jɔl ɛ la̱r ɛ ja̱ŋ gɔw kɛ bä kulɛ ben. No, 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 ca ŋä mɛt. Ca ŋä mɛt ŋän dee tɔ̱a̱ŋ ca mɛt cɛ gua̱n na yɛ cop cɛ pi̱i̱th cɛ thuɔ̱k piɛth ŋa̱cɛ mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa ŋa̱cɛ analyst. So ca ŋä mɛt kɔn waya mi cakɔ mɛt. Ŋäcnɛ ɛ gua̱n tɛ̈ra ɛ ja̱ŋ. Cɛ thuɔ̱k kɛn puɔ̱ny ɛmɔ. Puɔ̱ny in rɛw, puɔ̱ny in diɔ̱ɔ̱kiɛn. Ɛŋa mɛ kum South Sudan tëë lar jɛ kɛn i̱ ciaŋ. Ɛŋa mɛ kum South Sudan. Ɛŋa mɛ ruac South Sudan. Salva Kiir yɛ ruac South Sudan. Ɛnɛ, ɛnɛ, ɛnɛ. No. Ɛ JCE. Ram in kum South Sudan ɛ JCE. Mɛ ci ji̱n ɛ mamba duŋ JCE ci dee mɛ ruac kä kumɛ Kiir nan. Kiir ca kui̱ŋ ni jɛ lap wä taŋ mɛ ca kui̱ŋ wä ni mɛ ba kulɛ nyuuth ni jɛ. Ɛ tɔ wä kɛ ram mɛ te wi̱i̱ kumɛ kä. Kiir thilɛ garar. Kiir thilɛ garar kä kumɛ nan garar kɔ la bä rar kɛ diaal. Thil garar, thil Kiir garar thin. Kiir thilɛ garar. Thank you, JP. Kiir thilɛ garar kä kumɛ nan. Ɛ ram kɛl mɛ member kä JCE mɛ a kui̱ŋ ni nhiam ko ba na ko jɛ kul ti nhiam ko ba kul ba ciöt kul use. Kiir thilɛ garar. Garar ɛ duŋ JCE. Garar ɛ duŋ ja̱a̱nä. Mi ca lar ɛ ja̱a̱ŋ ɛnɛ bɛ wee ɣɔɔ ko ca lar ciɛ lar yɛn ja̱a̱ŋ bɛ kulɛ bɛ gɔr ɛ jɛn bɛ wee ciɛ lar ɛ ŋän Kiir kä lar ɛ ja̱a̱ŋ. Ba jiök kɔn ja̱a̱ŋ nɛnɛ cɛ lar ca lar ɛ wur cɔl i̱di ca lar a Aldo Ajo Deŋ. Ɛn ɣöö kɔn ja̱a̱ŋ mëë ci nɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ kumɛ go̱o̱rɛ pɛn cakɔ Kiir jiök kɔn ja̱a̱ŋ bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl kumɛ duran kɔn ja̱a̱ŋ cakɔ wä kä Kiir. Cɛ lar frankly. Tɛkɛ interview nɛ kɛ ka thi̱n. Mi kui̱ kɛ go̱o̱rkɛ. Cɛ lar ɣöö kɔn cakɔ wä kä Kiir kɛ ɣöö tuth cakɔ jiök nɛnɛ kum ba naŋ nuɔɔrä. Kɔn kɔ ba naŋ ni kɔn ja̱a̱ŋ bakɔ kum ba gaŋ kɛ kumɛ da. Kiir cɛ jiɛɛn cɛ wä Bar Gadhɛl. Cɛ na wä jiök Bar Gadhɛl. Ɛn ɣöö nɛnɛ kumɛ dun ba naŋ nuɔɔrä mi ciaŋ kɛ support yɛn ja̱a̱ŋ. Ci ja̱a̱ŋ wee a cɛ bi gam. A cɛ bi gam cakɔ bi nhɔk kɔn ja̱a̱ŋ. Ci ja̱a̱ŋ ca gaat kiɛ thop one by one. Are you telling me wänɛ mɛ wee ja̱a̱ŋ cɛ kumɛ kä kumɛ cɛ ja̱a̱ŋ? Kumɛ ci pɛl biɛ kui̱ yɛn wee ja̱a̱ŋ a gol kä kumɛ gol. Mɛ ci pɛl mɛ ci nɛn a gɔaa biɛ kui̱ ja̱a̱ŋ a gol kumɛ gol ko ci nɛn. Nɛn a duɔ̱p kɛl. Nɛn a duɔ̱p kɛl ci nɛn. Bi wee kumɛ a gol kä ja̱a̱ŋ a gol. Ka yiɛ. Ko tɛkɛ pros in diaal lɛl. Cɛ wee Kiir mi nar bar yun mi cɛ wee nuɔ̱ɔ̱rä yi kär yar bar kä yun mi la wee nyi̱i̱n yɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Go̱o̱rä kɛ video ni bia kɛ jɛ kɛ proof. Kɛnɛ thi̱n cäŋ nan in ci ruac ben. Ca bɛ kuɛn wä kuanɛ kɛ kuanɛ kɛ bɛ liny. Ba kɛ bɛ proof ba kɛ lar yɛ mɛn mëë cɛ lar ɛn. Ba wä mi cɛ lar ɛn. Kiir cäŋ thil kɛ jɛ kuɔ̱m inan bɛ ŋur bɛ lɛt. Kɛ ɣöö kumɛ kuäärɛ ɛ tɛt i̱ pa̱ny mi thil kɛ Kiir ɛ wur cɔal ɛ Michael Makuei Lueth. Liɛŋ jɛ yɛn nuɔɔrä bɛ lar yɛn ɛn ɛ no̱o̱m mi la lar jɛ ni ciaŋ luan cia liŋ yɛn nuɔɔrä nyɔa jɛ liɛŋ ɛ walɛ mi. Kiir cäŋ jɛ thil. Jɛ ci yi bɛ raan no̱o̱ŋ mi bi gua̱a̱k Kiir bɛ käm mi mɛ ja̱ŋ. Kɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ja̱ŋ ɛ pɛl yɛ kä cɛ lar inɔnɔ. Nɛ tha̱a̱ny kɛ mal kä Jubɛ. Ca Gat Macar jiök kɛn nɛ ji̱n banɛ tha̱a̱ny ɛ mal ɛmɛ. Kɛ ɣöö raan ram kɛ tha̱a̱ny ɛ yɛn ɛ wur tha̱a̱ny ɛ yɛn, yɛn ɛ ja̱a̱ŋ kɛ tha̱a̱ny ɛ yɛn, yɛn ɛ SPLA cɛ tha̱a̱ny ji̱n yɛn ɛ Kiir. Tha̱a̱ny ɛ ji̱n yɛn ɛ ja̱a̱ŋ. But ca kulɛ nööŋ kɛ duɔ̱p diaal la tha̱a̱ny ɛ yɛn, yɛn ɛ SPLA kɛ biɛ kulɛ ŋa̱c tha̱a̱ny ɛ yɛn, yɛn ɛ kumɛ. Kɛ biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö ja̱a̱ŋ ɛ kumɛ. Cɛ wee Kiir mi ci duɔ̱ɔ̱p tuɔɔk kä kuäär. Kä tëë ca tha̱a̱ny liɛŋ kɛ jɛ kɔn in kɔn ca kuɛn ɛn dirɛ ɛn agreement kɔ ca kuɛn kɔ agreement ca kuɛn kɔ ŋän kuɛn jɛ kä bɛ liɛŋ lɔcdä. Ca lar ɛ di nɛ yɛn ji̱ a i̱ ɣöö yan ɛ mal tha̱a̱ny ti. Cäŋ ci wur yal ɛ Kiir cɛ thil nɛ walɛ mɛ. Ja̱a̱ŋ kɛn i̱ ba raan kuany ɛ thil. Ram inan in bi la kuɔr in bi gua̱a̱k Kiir bɛ guɔl. Biɛ kuany ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ca kulɛ go̱r kɛ luk ɛmɛ gɔaa. Ca gɔ̱r ɛ biɛ kuany SPLA. Ram mi bi kumɛ Kiir kuany. Mi ba kuany guäth Kiir. Biɛ lar SPLA. Bɛ wä nyuur SPLA bɛ raan kuany. Ala bi wä JCE lap ja̱ŋ. Bɛ wä nyuur bɛ raan wä kuany. Amäni ji̱n nuɔ̱ɔ̱r bä mi wee Riek Macar. Mi wee wä thil yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ yɛn IO mi wee thil ɛn Riek Macar bia raan kuany. Kɔn tha̱a̱c ni agreement kä ɣöö nɛnɛ a kɔn ja̱a̱ŋ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa agreement kɔ tha̱a̱ŋ a la kuɛn jɛ baŋ agreement lɔɔr ca thuɔɔr ca kuɛn kɛn. Biɛ kuɛn biɛ liŋ a gɔ̱r ya gɔ̱r jɛ la Kiir kui̱ mi ca gɔ̱r pinydɛ. Ɛn ɛmɛ ca gɔ̱r la nyɔk pinydɛ go̱o̱rɛ wä ŋu bi di jɔwdɛ mi kualɛ gɔ̱r jɛ mɔ. Cɛ lar ɛ wur cɔal mɔ̱ yɛn kɛ kɛ tham. Cɛ lar ɛ wur cɔal ɛ Kiir ca wä tha̱a̱ny ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö Kiir cäŋ cɛ thil kɛ Kiir cäŋ cɛ te kumɛ kä. Bakɔ raan kuany kɔn ja̱a̱ŋ. Kiir cäŋ cɛ thil. Don't expect wä wani ga. A dee la kuäär mɛ ni rɔɔdu. Nɛ ji̱ Equatoria mi mɛr kɛ rɔɔdiɛn. Ɛn ɣöö tɛkɛ Kiir. Mi wee wä thil ɛn Kiir. Ɛ ba raan kuany. Ba wani ga ba kuany. Nan wani ga mi wä cieŋ na wä cieŋ a palɛ. Tiɛrɛ kɛ gɔaa ti wä lar kɛ ja̱a̱ŋ. Mɛ nyɔk luc wä luc yɛr a palɛ. Ba guɔth yɛr a palɛ ca naŋ cɛ kɛ raan mumɛnɛ. Ca naŋ cɛ kɛ raan mi te ka SPLA wä kɛ ri a garar ba wi̱i̱ ba luɔc jɔw. Cɛ rɛ thuɔl a wi̱i̱ bi wi̱i̱ bi gɛr kä bi nyɔk kueŋ. Wä kɛ wä wi̱i̱ wani kɛ wä yuɔr a thɔŋɔ. Thuɔl a wä nyɔk jiök ni jɛ ji̱n. Kɔn ja̱a̱ŋ kɔn i̱ kɔn te di kä wä bak ji̱ no̱o̱ŋ kä bak ji̱ woc. Lat ni yɛ ti kɔn ti dɔ̱ŋ cia nɛn yɛ tha̱a̱ŋ nath. Ciɛ wä muɔ̱ny kɛ thɔm ciɛ wä wani ga. Ɛ jɛn second man, lakin no, ciɛ jɛn second man. Ja̱ŋ in te ri mɛ mi mɔ second man. Ɛ gat inan ɛ ŋuɛr nan in käp SPLM. Mi ca kueŋ wukun puɔc. Ɛ jɛn kuäär next president. Lat ni yɛ thuɔ̱k. Gat inan buɔrɔ nan in ca nöŋ dhol buɔrɔ mi nan. Lɛ wä ruac pan ɛ jɛ kä wä nɛnɛ. Ɛ kɔn ɛ cakɔ apologize. Ɛ jɛn kuäär mi ruac te pa mi ruec. Kuël ɛ ruec. Te rɛw wurɛ mi cɔalɛ. Te rɛw wurɛ mi cɔalɛ. Ɛ Makuei Lueth. Kɛ ɣöö Makuei Lueth kuany rɔ. Kɛ ɣöö jɛn bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ku destroy, bɛ IO bɛ destroy, bɛ Gat Macar bɛ kumɛ jɛn. Cɛ rɔ wä kuany to the Minister of Justice. Ka derɛ gui gar kumɛ Kiir ma yɛn wä ti gɔw. Derɛ gui ma yɛn wä ti gɔw. Derɛ gui ma yɛn wä ti gɔw mi cär yɛn a gɔaa yɛn wä rɛ ma la bɛ yɛ run kɛnɛ muɔlä. Derɛ gui gɔaa ɛn ɣöö wuni cɔalɛ Makuei Lueth. Mi mëëdan ëë la̱r kɛ kumɛ ni kɛ 2005. A jɛ ram kɛl mi wädhi̱i̱r mi kamɛr wuɔc. Michael Makuei Lueth. A jɛ ram mi kamɛr ca piny ɛ kumɛ. Kɛ ɣöö kɛ raan kɛ lär kɛ jɛn. Guɛc jɛ gɔaa yɛn wä tiɛɛr jɛ la̱r yɛ mɛ. Michael Makuei Lueth. Kamɛr wuɔc kä kumɛ lät ti jiëë ruac ɛn ɛn jiäk. Ka jɛ mɛr wuɔc kä kumɛ. La wuɔc ɛn a lɛ jɛn kä bɛ na nööŋ ɛ jɛn. Jɛn Makuei Lueth. Mëë daal ca kuäŋ jɛn na thikɛ rasmi kɛ ciöt kumɛ la wuɔc jɛn kuäär jɛ ram ruac ni jɛn kɛ jɔw kuaar jɛ ram la ŋɔaa jɛn. Kui̱ ɣöö nɛnɛ go̱r kɛ Makuei Lueth a jɛ ram ruac ni jɛn. Ca naŋ kä Minister of Justice. Ɛ ŋut ɛ ruacdan dee ku lar ɛ kuäär kä ɣöö ci UN, UN cɛ lar nɛnɛ. UN cɛ lar nɛnɛ ɣöö kumɛ Kiir. Ɛ jɛn ni näk na kä cɛ na bɔmban kɛnɛ kumɛ wur mi cɔal ɛ Museveni. Ɛŋu kɛ ben jɛ raar bɛr kɛ kɛrɛ bɛ gaŋ Kiir ɔ cuɛ bɛ gaŋ Makuei Lueth mi te ni kɛ Minister of Justice. Minister of Justice. Cɛ nyɛn dee ga. Cɛ nyɛn dee UN bɛ ga. Dee ga kuoth a dee warɛga gɔr ji̱n UN. Ɛn nɛ ci thiemɛ ca luee Museveni. Ɛn ɣöö ŋän dhɔrä kä Uganda. Kärɛ kä la̱n tɔ̱tɔ̱ ŋän luakä ni na ca luee Museveni. Ɛŋu bɛ luee Makuei Lueth ɛmɔ ka luee yɛ Kiir ɔ. Mɔ kä Kiir ɛ bɛ lar ɛ ŋän. Thilɛ mi jiɛmɛ cäp. Wä lar Makuei Lueth. Kä Makuei Lueth tɛn kɛ justice. Biɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä. Makuei Lueth tɛn kɛ justice. Ɛŋu wä inööŋ ni kɛ justice. Minister of Justice mi lɛ ni nyin ganunä. Mɔ dee nööŋ bɛ bi ruac kɛ nyin international ɔ. Kä cɛ kä yɛ di thin ɔ luŋu. Mɔ dee nööŋ mi cɛ nyɛ ni ma kuäär. Mi cɛ nyɛ ruac South Sudan Makuei Lueth. Mi dee lar kuäär ŋu wee lar jɛ nɔ kä tɛn kä cär ku wi̱i̱ kɛ na thok rɛth mi wee nööŋ kä bɛ bi ruac. Kɛ dee luc kuäär SPLM. Kɛ dee luc ɛ kuäär ɛ chief of defense. Kɛ dee luc ɛ minister of defense. Kɛ dee luc wazir kharijia. Kɛn kɔn dee nyin international dee kɛ luc kɛn ŋu mi naŋ Makuei Lueth thi̱n. Kɛ minister of justice. Mi naŋ yɛ bɛ bä raar kä social media kä bɛ wä raar kä media dial bɛ na jun ɛ yey ɛn nɔ ca lar ɛ UN ɔ ɛ baseless. Dee lar kuäär ɛ Kiir. Ɛŋu mi naŋ Makuei Lueth thi̱n? Yak ŋa̱c wä kuäär. Tɛk ram la ruac na piny. Cɛ jɔɔc ɛ wä kuäär kɛn jɛ ni mɛ kuäär. Tɛk ram ruac na ro̱l kɛ. Cɛ kɛ mi na ja̱a̱ŋ ti kɔn in diaal kɔ ruac kɛ ro̱l ɛ Makuei Lueth. Makuei Lueth ɛ jɛn kuäär South Sudan. Komi buni gui jɛ ni mëë tuɔk kɛ jɛ. Ɛn kuäär ɛmɛ ni kɛ 205. Ɛ minister of justice. Mëë ba lot ŋuɔ̱t kɔn ba kulɛ thanyɛ kɛn ɛ jɔl luk ɛ deputy minister of justice ŋu kɛ jiɛn ɛ cop ni kɛ minister mëë ca gui̱n wä go̱r kɛ ram bi la ruac bɛ kula ruac ɛ la buɔ̱c jɛn ɛ kuäär bɛ Kiir ku ran lap jɛn. Cuɔ kueŋ kä ɣöö ɛ jɛ ram mi nani la nath kɛ rasmi mi ruac kɛ kui̱ kumɛ ɛ la bi spokesperson of the government. Kɛ mi kɛ jɛn ɛ ran media kɛ minister kɛ spokesperson of the government. Cuɔ kueŋ thi̱n. Ɛ walɛ mɛ cɛ wä kä justice ca wuc thi̱n. Cɛ rɔ nyɔn kɛ jiɛɛn. Ɛ jɛ ram mi na thek rasmi kä tɛn kä justice. Tɛn kä justice kä jɛ ram na ŋut ruac kɛ ciöt kumɛ mi gaak naath nɛ nɛ baseless kɛn nɛ nɛ cɛ rɔ luɔt. Yɛn nuɔrä la guɛy guanan. Mi bä thuɔk thi̱n kɛnɛ mi ci mɔ thuɔk. Kiir thilɛ mi latdɛ. Kiir cɛ kɔn ruac ɛ jɛn. Kiir cɛ na näk ɛ jɛn. Ti nak kɛ naath mi näk naath ɛ Makuei Lueth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ group ga̱a̱n ɛ Buɔɔr kɔn kɛ nak kɛ naath. Kɛ ɣöö kɛn cär mi a kuɛn dhol naan ku tɔt tɔt na ku ruac ti ka SPLM kɛ ɣöö kɛn ca rɔ jakä Israel. They will go after ram mi cikɛ kɛ a Buɔɔr a tekɛ nɛ. They go after ŋa̱c jɛ. And I do know ŋa̱c Buɔɔr a gɔaa ni wun nɛ nɛ who I'm dealing with. Yɛn wun nɛ la nɛŋ la bi la wala ro ja̱a̱ŋ banɛ ri bɛy lɛl ŋa̱c ja̱a̱ŋ ti kɔn. Bia ku lɛ ŋa̱c yɛn ɣöö Buɔɔr a kua̱r rɔ nɛ kɛnɛ South Sudan. Wa yio̱o̱n a jɛn te Buɔɔr thi̱n. Ɛn cɔal a taxation ɛmi kua ɛ kɛn ga̱r a Buɔɔr kɛn diaal. Ɛn justice biɛ wä jɛ kɛn ga̱r a Buɔɔr kɛn diaal. Ɛn ga̱r nun kua lɛ nun kun a lɛ kum kä mac cië nath kä mac nyi nath. Ɛ kɛn ga̱r a Buɔɔr tɛn kɛn thi̱n. Ku jɛn kɛ ŋuan kɛ thi̱n. Mi yi but a wi̱i̱ kɛ national security. Biɛ wä jiɛ jɛn Bor. Ci but ɛ wi̱i̱ ɛn gaat Bor kɔn kuɛl nɛn kɛ cia nɛn kɛ piny wä nɛ mɛ wä nɛ kɔn gua kum ran nɛ kɛn. Cɛ ram na la te nhial. Cɛ kɛ ta̱a̱ tekɛ kum America mɛ cɛ ran kuäär. Ran ɛ Congress. Kumɛ America mɛ cɛ ran kuäär nan ya kuany in te nhial. Ran ɛ Congress. Kumɛ Ja̱a̱nɛ cɛ ran kuäär ni Kiir. Ran ɛ JCE. Nɛy ti nak kɛ Nuäärä ɛ JCE. Kɛ Ja̱a̱ŋ elders kɛ Ja̱a̱ŋ community ɛ jɛn in näk Nuäärä. A jɛ lar yɛ a kɛ nak kɛ Nuɔrä. Wala kɛ kuɔ caŋ ɛ ba mi ji̱ lar kɛn cikɛ jiɛn dhɔriɛn cikɛ wä te kam mi Uganda kɛnɛ South Sudan kɛ wä nɛnɛ ba kɛ kulɛ luä mi yɛ te mi tuɔɔkä kɛ ba rɔ ŋal bar Uganda kɛ ba kɛ luä Uganda bi capkiɛn bikɛ la safe. Ca Bor bikɛ la safe. Ɛn carɛ nu mi li̱w mɔ kɛɛl ca bi lar cɛ bi ben thar Jubɛ. Bäkɛ ni kä South side ni kä East. Cikɛ bi te ni kä South. Bia kulɛ ŋa̱c ɣöö Bor ɛ very smart. Kä Bor is the one controlling the government. Bor ɛ jɛ nɛr kä ma kuɛ luɛk kä dirɛ kä Kuɔl Manyaŋ mi cɛ wä campaign mi kul te ko̱r mi ta̱nɛ thi̱nɛ. Kä kɛn kɔn wuɔc kɛ raan kɛn wuɔc kɛ wur in cɔal ɛ Puɔl Nɛŋ. Mɛ a ŋa̱c Puɔl Nɛŋ bɛ bä lɛr kɛ mi lɛr kɛn a Puɔl Nɛŋ ca nyuɔn nɔ nhial kuɔ Bor cɛ la go̱r ɛ ɣöö bɛ jɔɔy kä mɛ lɛr ɛ. Bor cɛ la go̱r nä na nä ɣä ji̱ a bɛ jɔɔy thi̱n. Gal Bar Kɛdhal bi ku wi̱i̱ ɣä yo̱o̱ ba nyuc Nuɔrä ba kɛ Nuɔrä da ba kɛ nyuc kɔn ji̱ Bar Kɛdhal. Kɛ ji̱ mi̱eth ni kɛn ji̱ Bar Kɛdhal ji̱ lɛmɛ tëë kɛ ji̱ Bar Kɛdhal kɔn nɛnɛ kɛ ji̱ mi̱eth ni kɛn jɛ lar yɛ gɔaa yɛ Nuɔrä. Ji̱ Bar Kɛdhal ca na däm lom ba na rulɛ kɛn kɛ ji̱ mi̱eth. La wä ŋäni kɛ kuɛn ɛ Bor ba kɛ mɔ bikɛ wi̱i̱ bikɛ rual bikɛ ɛ ŋäni jɛ la kuäär. Nɛy dee nuɔ̱nɛ waŋ kɛl. A jɛn kuäär yɛn. A garɛ Bar Kɛdhal. Kuɔl Malɔŋ mëë lät. A wä yɛn a Palɛ̈. Kɛn garɛ Buɔɔr. Wä garɛ Buɔɔr kok. Garɛ Buɔɔr la wä kɛ nyuur bikɛ wä duɔl dhɔr yɛn Buɔɔr. Ma kuɛ luɛth yɛ ram te green light. Kuɛ luɛth yɛ ti ŋuan yɛ kɛ lɛt. Cɛ ŋu bi kuën kɛ yɛ mɔny in ma kuɛ luɛth. Bia ŋa̱c. Mäni ma no̱o̱ŋ kun puɔyɛ. Ama kuɛ luɛth. Mi la no̱o̱ŋ gat ro̱th. Ama kuɛ luɛth. Ɛn gat ro̱th la nɛnɛ. Ɛ ma kui̱ nɛnɛ jɛn ma kui̱ lueth jɛn däk dhɔr nan kɛɛliw ma kui̱ lueth kɛ garɛ Buɔɔr. Bor la wäkɛ bi wä duɔl ni kä normally bi buɔl bi duɔl ni bikɛ bä raar kɛ wä nɛnɛ kuk kɛ ŋäri la gɔ̱a̱r kɛ duundiɛn. Mi gɔaa kɛ garɛ Buɔɔr la gɔ̱a̱r kɛ duundiɛn kɛn mi ca bal kɛn. Ɛ nɛnɛ kualɛ go̱o̱r yɛ ma car ca lɛlɛ kɛ ni kɛ 19 ni kɛ ni mi ko tuɔ wä we will go after ɛn ram mi ci kumɛ SPLA mɛ cɛ wucä rɛ Buɔɔr cɛ naŋ garɛ Bar Kɛdhal mi lo̱k Riɛk Macar kɛn ɛ kɛn Riɛk Macar cɛ kumɛ woc kä kɛn garɛ Buɔɔr kɛ 1991 cɛ wä kam garɛ Bar Kɛdhal jɛn ci garɛ Bar Kɛdhal ben nhialɛ. And they will go after any Nuɔr. Mɛ mɔ leader Nuɔr a garɛ mɛ a kuny kuny kɛn mɔ. They will go after any leader Nuɔr. Cu bur ba cu bur mɛ a gar Macar ɛ cɛ gar Macar tɛrɛ kɛn gar Macar. Gar Macar ɛ wun ɛ nɛ cɛ kui̱ mi lɛ. No, no, no. Mani ji̱ Nuɔr ɛ go̱o̱ri ɣöö bi la leader ɔ. Ŋäcni jɛ Bor will go after you. Ba ji̱ lɛ ba ji̱ drag down ɛ kɛn. Mani ji̱ ram ɔ bi ben nhial ɔ. They will go after you. Kuɛn bɔwnä nyin mɛr kɛ mɛ mɛ yɛ gaak kɛ ji̱. La wɛ after you and after mani gaat ku nääkɛ. Mi yɛ buni bɛ Gaddafi bɛ nä. Cuɛ nä ma gaat kɛ Gaddafi. Cuɛ ji̱ kɔaarɛ bia nä ma gaat kɛ. Mi yɛ buni bɛ wur in cɔalɛ ɛ Saddam Hussein bɛ nä. Cuɛ kɛ nä ma gaat Saddam Hussein cuɛ kɛ nä. Cuɛ kɛ nä ma ji̱ kɔaar Saddam Hussein. Cu la gui̱ni ɣöö ram ɔ ma ca käp ɔ. A ca käp ni ɛn kɛ ruaadɛ ca i̱ bi destroy ba i̱ destroy ma ji̱n. Wala Israel mi cɛ but i̱ wɛɛ kä Palestine cɛ la wɛɛ go̱r ni wun ɛnɛ. Ɛ bɛ wä nä ni ji̱ Hamas la nääk ma cap nääk ɛn ji̱ Palestine diaal. Ko nyin jɛn kɛ Palestine nyin jɛn kɛ Hamas kä ruaadɛ. Nyin jɛn kɛ Palestine ni cɛ Hamas. Ci nyin jɛn kɛ Islamic ni nyin jɛn kɛ Palestine. Ko thim dee duel Palestine ni noŋ ba dä dä la gor ni kɛn ji̱ Hamas guan tekɛ thin dä la kɛ wä go̱o̱r dä la kɛ na. But ko nyin jɛn kɛ Palestine bɛ dä Palestine ni bɛ thilɛ gua. And that's how is it. How jɛn sias mi yuɔth kɛ gar Buɔɔr thim mɛ dee kɛ naŋ kä yut mɛ dee gar nyin tiɛn ɔ ŋuɔrɛ kɛn. Kɛn ja̱a̱ŋ kä kɛn ɛ kɔn kumɛ mɛ dee gar nyin tiɛn ɔ ŋuɔrɛ kɛn kä yut thil kɛ jɛ. Thilɛ mɛ dee kɛ nöŋ ɣöö ca wee go̱r kɛ Riɛk Macar kä ba gaat ba kä ŋuɔ̱t rɛ kɛn kä 2013 kä go̱r kɛ Riɛk Macar ɛŋu mɛ ŋun naath. My brother and sister, kamɛ ni ji̱ wun ɛnɛ kumɛ South Sudan ruacɛ ŋa? Kumɛ South Sudan ruacɛ Bor kä ruacɛ kɛ tɛr Makuei Lueth. Kumɛ Sudan ku South Sudan cam Bor kä cam Makuei Lueth kɛnɛ Gat Buɔɔr. Ɛ kɛn i̱ kɔn cam kɛ ba i̱ bɛ mɛr kɛn i̱ wala i̱ mɛn kɔn bä cuɔ̱c kɔ. Ɛ mɛn kɔn Ja̱a̱ŋ cuɔ̱c kɔ. Ɛ mɛn kɔn Bor cuɔ̱c kɔ. Yes. Nɛ America te dee thi̱n tekɛ homeless. Thilɛ community mi dee thil homeless. Thilɛ community mi dee thil ram mi can. Any community tekɛ can. Any community tekɛ can, thilɛ community mi thil can. Ci Ja̱a̱ŋ cikɛ dee thil ja̱a̱ŋ di cuc dee kɛ thi̱n ja̱a̱ŋ kɛl kɛl. Cäŋ banɛ cup kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ kɛl banɛ te ni kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mi cuc. Cɛ wä kɔn diaal banɛ wä nhial kɔn diaal no. Pa̱a̱r mi ci na diaal cikɛ bi li̱w kɛ cäŋ kɛl kä ci na diaal cakɛ dap kɛ cäŋ kɛl. But ci nɛy bi mislead. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä bi nɛ jiön nɛ kuɛy kɛ ram nyieny kɛ nɛ kuɛy kɛ ram nɛŋ nɛy nɛŋ nɛy mi yalɛ kumɛ. Ko mi ca kui̱ kɛn ba Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn i̱ ca study. Ɛ mushkila South Sudan ba kɛ bɛ mislead ɣöö kɔn nyieny ni kɔn kɛ ay ɣöö kɔn nyieny ni kɔn Riek Machar amɛ jiɛ kɛ Riek Machar mi kuɛ jiɛ ŋu mi näk Nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋu cia ku diɛl kɛ jɛ mɔ. Jɛ nɔn tëë yɛ kɛl kɛ Jubɛ. Derɛ bɛ diɛl kɛ na Nuɔ̱ɔ̱rä bia bɛ wee kɔn wala ci nyieny ni kɔn kɛ ŋu mi waŋ dhɔ Nuɔ̱ɔ̱rä. Mëë kualɛ lar ɛ gar kɛl. Ɛ guɛdan ci dee ni kac dɔɔr. Guɛdan ci dee ni kac dɔɔr. Ka ŋäc Kulaŋ, ka ŋäc ni ŋa kä gar Pangak. So ca dee lɛ cam. Ca dee lɛ mi gɔaa thäk diaal mi gɔaa mi cɛ buth gɔaa thäk diaal mi guiy ni tɛn cam mi jɛn. Ca bɛ naŋ. La bi wä waŋ ŋot. Yɛ na kulɛ jiö nɛnɛ. Wia na jɛn thäk diaal. Ŋuɔ̱t kɛn det ciet te jɛ lam di bia jiɛ rɛydiɛn. La bi wä cam kɛ det ciet te jɛ lam di cɛ kɛ jiö mi bia ŋuɔ̱t in dɛl mi tɛth jɛ lam bia jiɛ ji̱ dɛ. Kuoth mi dee naŋ bia bi ŋun dɛl. Ko dɛl. Thil jɛ lam bia jiɛ ji̱ dɛ. Ko ji̱ dit wä go̱ri jɛ lam nyieeny kɛ ji̱ ci dee bɛ go̱ri dɛl yaki. Ka̱r cam te dee ni ciet jɛ lam di bia jiɛ rɛydiɛn. So dee ca ji̱ ŋun dɛl cɛ ben rɛy jɔn dɛl mi ya̱r na rɛ bä dee jɛ lam bia jiɛ ji̱ dɛ. Ko yɛn go̱ri jɛ lam cia go̱ri dɛl. Ko ji̱ lɔ jiɛ ko ya dit kɛ ya kɛ cam. Ci ku ya dee cam det kɛ dee lim ni jɛ dee jiɛ gua̱n i̱ go̱r kɔ mɛ lakin cam det kɛ ko̱r. Cɛ wee dee bia naŋ ko̱r yɛ dee jɛ lam dee ji̱ diɛn. Mɔ ca kɛ naŋ ka Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Mi ŋuɔ̱r kɛ kɛ bok kɛ walɛ mɛ. Rɛy ji̱ känyɛn. Tɛkɛ Riek Machar mi a rɛydiɛn mi ca mi a wuni. Ey, Riek Machar an White Army, mɛ ca ku nyuɔth kɛ White Army, ɛ gol White Army kɛ cam Nuɔ̱ɔ̱rä tɔ kuɛl ɛ bo̱o̱tɔ. Riek Machar tɛkɛ organization la IO, ŋu cia wä ka IO. La gɔ̱a̱l kɛ IO kɛn cäŋ nɛ kurɛ mɛ la gɔ̱a̱l kɛ IO kɛn ba wä nä nɛ cap. Dee lɛ wee ko̱r ɛmɔ. A ko̱r. Mɔmɔ ko̱r kumɛ nɛ. Mëë la nyin tɛk cap, tɛk cap jalap ni yan kɔn ŋuɔ̱t. Mëë la nyin kɔn jalap. Tɛk cap jalap ni yan kɔn ŋuɔ̱t. Kɛn jalap la wee bɛ cap ŋuɔ̱t, jalap du ŋuɔ̱t kɔn kɛn 21 years. Du la wee bɛ na ŋuɔ̱t, bɛ na kap piny gar can dɛ kɔn pay kɔn South Sudan. Jalap mi la wee mëë dan bɛ kɔn ŋuɔ̱t ɛn South Sudan diaal. Kä bɛ wä Bor, ma nɛ rɛy Makal, ma rɛy Juba, ma rɛy ni ka den kuɛ̈r a pany kä South Sudan. Ko jalap tɛk imkania ni dan. Lakin la wee go̱r kuat rɛy ji̱ dɔaar thi̱n. Cäŋ bɛ tɔɔl lɛ wä yiëë piny tɔɔl ni mɔ. Tɛk ji̱ dɔaar bɛ wä yiëë kä bɛ na lɛ wä nɛ kɛ tɔɔl, lakin cɛ cap cɛ kɛ la ba ɛn jalap. But guɛlɛ mi la̱rkɛ. Guɛlɛ mi la̱rkɛ. Ɛ kumɛ kiɛn mɔ nɛ cap. Mɔ nɛ Nuɔrä. Ɛ nyin ni ŋän ka i̱ ɣöö. Kumɛ kiɛn nyin ji̱ ka i̱ ɣöö nyin ji̱ Nuɔrä. Nyin kɔn tiakä Jubɛ. Ɛ nɛ ɣöö thim ba la̱r yɛn ta̱dɛ mɛ. Raan gua̱a̱ nani mi nan ŋäc jɛ tɛ kui̱ mi ci la luäŋ kɛ ɣöö bi cäŋ kɛl ci duɔ̱ɔ̱k lɔ gɔaa bi kɛ duɔ̱ɔ̱k thiec kɛ mi da̱ luni jɛ ŋäc jɛ di. Nuɔ̱ɔ̱r la wee thiec ci duɔ̱ɔ̱r jɔl a gɔy bi nɛ bi thiec cäŋ kɛl cɛn ta̱dɛ mɛ. Tiak kɛ bɛ jɛ jal. Ba yɛ jɛ kɛl kɛ jɛ. Bɛ yɛ jɛ thank you. And God bless you. And God bless Nuɔrä. And God bless White Army. White Army, kumɛ tet, White Army tɛɛrɛ ko̱r, Nuɔr tɛɛrɛ ko̱r, White Army tɛɛrɛ ko̱r. White Army bɛ cuɔ Nuɔrä kam raar, White Army bɛ ŋuan, bɛ ŋuan Nuɔrä bɛ gaŋ, White Army bɛ män Nuɔrä bɛ gaŋ, White Army bɛ di̱t Nuɔrä bɛ gaŋ, White Army bɛ piny Nuɔrä bɛ gaŋ. White Army bɛ piny Nuɔrä bɛ gaŋ. White Army bɛ ro̱l Nuɔrä bɛ gaŋ. White Army bɛ wä kä plan B. Ci na thuɔ̱k kä plan A. La bi wä mëëdan ŋäc naan ɛ ɣöö bi na nyuur guäth kɛl. Bi na yɛ täni pany. Go̱r go̱r thok dirty game. Dirty game ɛ go̱r ɛn kumɛ mɔ. Kɔn wä la jɔr jɛ nyuur duɔɔr. Bi ŋa̱cni ɣöö cɛ bi ŋa̱cni cɛ inɛn. Yɛ lɛr kä mɛ jiɛ bɛ yɛ gui bɛ yɛ gui mi wä bulu ji̱ run kɛnɛ muɔlɛ. La la bɛ worse than mëë ci la̱t. Kɛn ŋäc kɛn ɣöö ja̱ŋ la pany nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ bi cop kä rɛy ja̱a̱n nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ cop rɛy ja̱a̱n. Ŋäc kɛn ɣöö White Army cɛ bo̱o̱rɛ ja̱a̱n White Army bɛ wä rɛy ja̱a̱n. Bɛ ŋɔaŋ bɛ wä yi̱k kac lɔrä. Ba wä nɔmɔ gaŋ kɛ jɛ kɛn organization diaal i̱ bia kɛ yɛn ɛ kɔn ba yɛ lɛr organization ni kɔn ɛ ja̱ŋ wä kɛ näk bia nyi̱i̱n ɛn ba ɣɔn ba ɣɔn ba ɣɔn ba ɣɔn ba ɣɔn. Lakin cieŋ nan bɛ na jiök kac lɔrä nuɔ̱ɔ̱r bɛ wä rɛy ja̱a̱n. Mark my word. Cäŋ a bɛ jiök kac lɔrä mɔ. Cieŋ ba cɛ tɛy a kɔ lar kä plan B kac lɔrä mɛ, ya kɔ lar kä plan B kac lɔrä mɛ. Ja̱a̱ŋ. South Sudan yɛ kɔn mina. And this year bɛ lar yɛ mɛ liɛŋ a jɛ gɔaa kɔmɛ cɛ la duɔrɔ. Bia ŋa̱c nɔ dɔŋ a mɔ. And this year South Sudan cɛ kɔn bi naŋ. And this year South Sudan cɛ dee mɛ tekɛ peace. And this year South Sudan cɛ kɔn mi nyɔk a naŋ mani cäŋ a banɛ wä piny. At this year South Sudan ɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn riɛm ɛ yɛr a piu kä South Sudan. Bikɛ naan wä tä di pany, but we coming after you. Ba wä jɛ lo̱c in tä di mɛ. Ba wä jɛ lo̱c. Guic ni ni ji̱ ni dan muɔc kɛ ni ci kɛ can ci kä bo̱o̱ nuɔrä ci kä bo̱o̱ kɛ tayara ci na ŋun lɛl ci ŋun lɛl la kɛ kui̱du. But bakɔ ji̱ loc. Bakɔ ji̱ loc kɛ plan B. Kɛ ciɛ go̱r wanɛ kɛ plan B. Nanɛ di̱t kɔn kɛ män kɔn kɛ gaat kɔn ciɛ la ciɛ nyuɔth kɔn. Ca kɔn nɔ kakɔ jɛ kɔn nyuɔth ji̱ kɔn. Kakɔ jiɛn ba di̱t kun wä nɛ kɛ män kun kɛ nyiek kun nɔ. Ciɛ nyuɔth kɔn ɛ wä kɔn nanɛ rɔ̱dan. Kɔn South Sudan ca kɔn gam ca kɔn nɔ ja̱ŋ. Ja̱ŋ ca kɔn nɔ. Kɔn la jal kɔ ji̱ mëë tëk jal kɔ ji̱ mëë ba ji̱ math läm. Nuɔ̱ɔ̱r la jɔl ji̱ math läm bɛ ji̱ math läm bɛ ji̱ math läm. Bɛ la bɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛ yɛrɛ bɛ kɛrɛ ji̱ nɛn wä yaŋ kɛ tham. Nuɔ̱ɔ̱r bi duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛ yɛrɛ bɛ kɛrɛ ji̱ nɛn bɛ ji̱ math läm bɛ a palä jɛ. Gatluak Maŋuɛl. Gatluak Paŋuɛl. Ji̱n ja̱a̱ŋ liɛŋ jɛ gɔaa. Gatluak Paŋuɛl. Alap Gatluak. Alap mɔny luak ma, alap mɔny luak. Ma lual a gɔŋ bɛɛr. Ciötdɛ pa̱ny cɔal jɛ mɔny luak. Ma lual a gɔŋ bɛɛr. Alap wä ba kulɛ cɔl kɛ thuk nuɔrɛ Gatluak Maŋuɛl. A ma lual a gɔŋ bɛɛr ba kulɛ wä ma lual Maŋuɛl nuɔrɛ. Gatluak mɔny luak. Ma lual a gɔŋ bɛɛr. Fiɛ bä nyarɛ ja̱a̱nä. Cuɛ nuɔrɛ wiɛ cam tuɔ cam nanä kɛ Bintiu. Cuɛ na bɛ yäy rɛy la kuɛ kɛ nɛ cärɛ mi ay nɛ. Cuɛ na bɛ yäy rɛy la. Cuɛ kui̱ nɔ Gatluak Maŋuɛl dɔ̱ŋ ca ay nɛ. Nɛn kɛ jɛ kɛ tenɛ kɛ cal in Gatluak Paŋuɛl. Finally, Gatluak wä bä kamɛ nuɔrɛ. Ku thuɔk kui̱ kɛ thi̱n. Kä thilɛ Gatluak mi rɔɔdɛ nyɔk jay cuɛ la nyin Gatluak kɛn. Wä nyuɔth wä kɛ na ma kuanɛ Maŋuɛl. Bi kula tekɛ wä nɛnɛ. An thok kä biɛ luɔ̱c ni Maŋuɛl. Ya na ma gua̱n ma ŋuɛl ma man. Mi kula tekɛ ɣöö kä kɛ biɛl wec ni ma ŋuɛl. Ɛ lat kɛn ɣöö bo̱o̱r ca, ɛn bo̱o̱r ca buɔykɛ ɛ ma ŋuɛl ɛ kä kɛ biɛl wec ni ma ŋuɛl. Ɛ thok in thuɔ̱k biɛl wec ni ma ŋuɛl. The same thing bia kɛ na te bany in nuɔrä bia kɛ bok kɛ tayara bia ŋun lɛl. Thok in thuɔ̱k biɛl wec ni yin jam. Thok in thuɔ̱k biɛl wec ni yin jam. Jɛn piɛn wal jiök ŋa ruam ma ŋuɛl mi wee wä kään in puɔ̱ny ni ma ŋuɛl kä thok biɛl wec ni ma ŋuɛl. Ruɔ̱n in walɛ mɛ. Ɛ wee thok thok ni ci da̱k biɛl ar yin jam cie bi la kɔn lɛ ba. Ɛ wee South Sudan ni ci da̱k. Biɛl wec ni yin jam kɛ lɛ bun South Sudan ni da̱k cie bi la kɔn South Sudan ni da̱k. Kiɛ lar yɛn ja̱a̱ŋ kɛ lɛ bunɛ South Sudan yɛ ku kac da̱k. Kɛ ɣöö bakɔ jɔl a bol a bär jɔl a ko̱o̱t bɛ thi yio̱w kɛ South Sudan kä bɛ thi kuan kä bɛ thi mu bakɔ jɔl a kɛ mɛ lɛmɛ bɛ ko̱o̱t. Bakɔ bɛ nyɔk cuɔth a kɔn. Kɔn White Army bakɔ bɛ nyɔk cuɔth a kɔn ni South Sudan. Bia ku laŋ yɛn ja̱a̱ŋ a ɣöö bakɔ cäŋ ni Palɛ adɛ ka yɛ kac Nuɔ̱ɔ̱ri cuɔrɛ kɛ päl yɛn a Palɛ, cuɔrɛ kɛ päl yɛn a Del, cuɔrɛ kɛ päl yɛn a Dɔaŋ. Mi wiaa wä thi̱n. Kɔ bi tuɔɔk kä yɛn ɛ di kɔn lat ɛ jɛ mɔ. Cäŋ ba kɔn lo̱c yɔk. Nɛ juacdun ba la ruacɛ bɛ wee Nuɔ̱ɔ̱rä pälä juac in juac. Ba la ruacɛ bɛ wee Nuɔ̱ɔ̱rä pälä. Thank you. God bless.